Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Allan. Tere. Ja Maido. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 501, mis tähendab, et meil on ainult 99 episoodi veel, kuni on episood 600 ja me saame tagasi mökkusse minna. Just. Oi, siis kaks aastat. Kaks aastat, jah. Mis ma oota, see oli... See oktober. Kolmas oktober. Yeah. Just. Mm-hmm, yeah. Täpselt nii. Mm-hmm. Vot siis... Pange kirja. Jaa. Iga tahes nüüd oleme tavapäraste radade juures tagasi videomängu teemasid vahepeal on kogunenud rääkida natukene on millestki mis tähendab seda, et on vaja teha jälle üks normaalne saade mitte mingi peenutsemine kuskil publiku ees Maido sina kui esmakordne kuidas sul 500 episood meeldis sina olid publikus Jaa, olin ilusti esimene külaline ja korraks oli lootust, et äkki ei tulegi majateis, aga peaaegu majateis tuli osa. väga vinge oli, väga hästi tuli välja. Selid olid seal natukene, aga üksteist me lõpuks ikkagi kuulsime ja ma ei tea, vinge jällegi. Ma kuulusin natuke tagasi, on hea, et alumise korruse naerbised on ka kuulnud. Neil on mingid omad näljad. Vahepeal lihtsalt kumavad läbi. Mõnikord isegi nagu loksus paika. Mm-hmm. Mm-hmm. Võt nii, aga loksutame paika ka siis meie saate rütmi. Alustame kommentaaridega. Ja YouTube'is Mik5428, see on nüüd peaks nüüd olema üle eelmine episood, sellepärast, et 500 oli üllatavalt kommentaari vaene, sest noh, mis seal ikka kommenteerid? Ütled lihtsalt, et oi, see on ka saade. Igatahes Mik küsis järgnevat. Olete te kunagi ühegi Dark Pictures Anthology mängude kohta kommentaari jaganud saates? Varsti 2025 tulekul uus osa ja need on ühed parimad horror mängud in my humble opinion. Selle peale otsisin ma... Otsisin need saate numbrid üles. 248 rääkisin ma Man of Medanist ja episoodis 381 rääkisin enda Little Hope'i mängumuljetest. Ma seda, selle ma jätan nüüd võigimini jään vastuse võlgu, kas keegi teine on ka nendest mängudest rääkinud. See... Lauri? Lauri on kirjutanud enne, seda ma tean. Minu mõelest ta mingis saates rääkis. Võibolla on saates jõudnud. Huvitaval kombel ma panin tööle üks päev selle House of Ashesi see on nagu mängin neid nii-öelda kronoloogilises või noh ilmumise järjekorras ja siis ma olen alles seal House of Ashes tuli välja vaatame kohe see oli 2020 see oli 2021 oktoober no. Nii et ammu ikka mõnda aega tagasi Ma, kunagi, ma ei ole ühtegi veel mänginud. Ma kunagi mängisin House of Ashesit algust, see oli kuskil seal PS Plusi trialis, aga seda vist ei maininud saates, sest vähemalt ma ei leidnud dokumentidest otsingu kui ülesse. Aga kui ma eksin selle vastu, siis võite mind parandada uuesti kommentaarides. Discordis Tunisium kirjutas, panin Halloweeni lõpetuseks taustaks podcasti mängima, episood 499, siis laps kuulab ka. Loodetavasti pole väga vänged väljendid sel korral saates. Minu mõelest iga saate on. See, et, nagu, et kui sa paned lapsega kuulama, siis see on juba sinu enda süü, sul ei ole kedagi teist süüdistada peale. Kas me peaks hakkama nagu, saate alguses see disclaimerit ka panema, et sisaldab roppusi või? Mm-hmm. Et nõuab vanemlikku järelvalvet. Jah. Näed, YouTube'is saab vist panna ka, et sisu mõeldud vanuses kuni või yeah. et mature content vajuta jah, kui tahad kuulata või vaadata. Yeah. Et... Seal on see, et kas on mõeldud lastele või mitte, on see kõrdi linnuke, mida ma pean tavaliselt panema, siis ma panen, ei ole mõeldud lastele. Ja see on mõeldud vist. Mõeldud lastele tähendab siin vanuses kuni 13 äkki. Eks siis ta läheb sinna, ta ei lähe sinna laste kategooriasse. Ma ei tea, minu mõelest vist on see YouTube mingi kiits. Ta ei lähe sinna, vaid ta läheb nagu... Vaatad, multikad, kredi ma kunagi oli see Spider-Man, Elsa ja siis mingid kredi Eesti jorrid räägivad videomängudest ja ropendavad samal ajal. Kõik head laste saated. Ei, no tore.
Sellised olid kommentaarid sel korral, rohkem ma vist ei leidnud neid kuskilt, ei tohiks midagi kahe silma vahel jääda, aga võib olla, kes teab, see oli kaks nädalat tagasi. Kui jäi, jällegi saate kurta kommentaarides uuesti. Igatahes jätke neid ka selle saate alla, podcast@level1.ee on see web, maili aadress, kus saate neid jätta, Discord, Spotify, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik need toredad kanalid, mõnda loeme rohkem, mõnda vähem ja hoiame silma peal neil. Aga oluline on rääkida videomängudest ja seadmetest, millega saab videomänge mängida. Ja ma teekski otsa lahti sellega, et sain kätte PlayStation 5 Pro. Okei, okay, rahabos. Mulle saadeti. Okei, okay, influencer. Influencer. Ja sain siis seda nädala vahetusel testida. Ja noh, või isegi rohkem nädala päevi sinna ette taha ka natukene. Ja installisin portsu mänge maailma kõige võimsamale konsoolile, et ol praegusel hetkel tähendab, sest kunagi oli see konkurendi nelinurgeline kastike, siis nüüd on PlayStation 5 Pro voolujoonelisema kehaga. Ja vist on kergem ka. See, jah, noh, mina olen kasutanud ainult seda esialgset baasmudelit, see, mis 2020 novembris poeleitedel jõudis. Olso palju õnne konsoolidel on 4 aastat. Päris hea. Ja see oli jõhkral suur kobakas. Kasutasin seda viimati eelmisel nädal. Võigemini, noh, et selle suurus meenutas ennast eelmisel nädalal, kui ma tulin siia kontrisse, siis me salastasime Silent Hill 2 videot. Ja siis noh, see täidab alati terve seljakoti ära ja veab natuke endaga niimoodi taha. Ma mäletan seda siis, kui me õhtule stuudiosel olime ja siis, kui sul see kaasas oli, jah. Ma sain seda katsuda, siis ma mõtlesin, holy fuck, nii raske konsool ei saa olla. Aga sai. Saab, jah. Episood, kus meil oli laua peal PlayStation 5. Ja. See vist läks pealkirja. Ja siis oli Xbox oli samamoodi. Ja. Ma ei viitsinud seekord prood kaasa vedada. Oleks saanud hea lihtsa episoodi pealkirja, aga tõenäoliselt tuleb sinna PlayStation 5 Pro ja selle kallis hind ja midagi sellist, midagi toredat, head clickbaiti nagu nii. Ühesõnaga, panin hästi palju mänge peale, mitte kunagi pole ma enda PlayStation 5 peal nii palju mänge näinud, sellepärast, et baasmudeli ketas on mingi 625 kasutatav see gigabyte on hea 625, see on mingi 800 plus giga, mingi västi veider number, mis on sul kasutada, aga seal on nagu see suur chunk sellest on sul operatsioonisüsteem ja mis iganes veel, mis sul vaja on seal. Et nüüd PlayStation 5 Pro kahe terane ketas kaks tera. Panin terve posu mängu peale ja mul on siia maani veel ruumi seal mul on noh, ja kõige suuremad mängud on ala mingi Gran Turismo 7 ja sellised, mis on üle 100 giga minu meelest mäletamist mööda ja mõtlen nüüd seda, et kui sa ostaksid veel sinna laiendus SSD, siis ja. Holy fuck. minu kõige suurem mure oligi tavamudeliga on see, et ma pidevalt pidin nagu selle arvutama, et okei, tahaks seda mängida, see mäng on mul kette peal nii kaua seisnud, juus ma kustutan ära, kui tahan uuesti mängida, eks ma siis kustutan midagi muud ära ja hästi palju nagu sellist edasi tagasi jauramist, et selle Pro versiooni puhul tundub, et seda muret nii pea ei tule. Sest mul on nagu selles nimekirjas, mis ma sinna installisin, pooled neist on nii mängud, mida ma testi mõttes panin peale, et vaatan noh, et kas ja mida see Pro mudel nendele mängudele juurde on andnud. Ma otsin nüüd kiirelt selle nii-öelda spesifikatsiooni üles, mida tavaliselt selle kohta saab öelda, et see
Pro mudel toob meieni seda ja toda. Hästi palju rohkem teraflopi. Hästi palju. Suurem ketas, kui saab asju peale panna. Suuremad GPU-d, täiustatud kiirtejälitussüsteemi, AI põhist üleskaleerimist. Kõik see tähendab siis sujuvamat mänguelamust, paranenud pildi kvaliteeti. Paranda mind, kui ma mäletan valesti, aga kas PS5 Pro'l oli ainult 4K ja PS5-el oli 8K? Kui me tahame nüüd tõesti väga konkreetsed olla, siis karbi peal tõesti algsel mudelil on 8K ja siis sa ostad kallima Pro-versiooni ja seal on ainult 4K peal. Aga seal on AI upscaling. See 8K vist oli ka nagu siuke hästi optimistlik tuleviku ennustus, et seal on mingi üks mäng heal juhul, mis seda päriselt kasutas. Aga see on mitte tourist. See oli minust tourist, aga see ei olnud ka nagu päris 8K, et see on ka mingi sinna upscaling. See oli internal upscaling 8K peal. Jah, täpselt. Ja siis Pro ja vist ma eeldan, et kas Limmi puhul, et nad on nagu aru saanud, et kuulge, seda asja tegelikult ei ole. Või ma ei mäleta ka, et mingil hetkel nad võtsid selle nii-öelda 8K lubaduse tagasi, aga ma ei mäleta, mis hetkel see oli, et kas oli enne või peale Slimmi. Kuule, olgem ausad, kui me saaks isegi kas või 1080p 60fps konsoolil, et oleks päris hea. Selle Pro mudeli kõige suurem võtmesõna vist ongi see, et sul on suurem tõenäosus saada 60 kaadrit sekundis kätte kui kunagi varem. Aga see kord on 4K's. See kord 4K's ja hästi paljud mängud, või see esialgne nimekiri oli 55 erinevat nime. Et hästi paljud mängud pakuvadki seda, et sul on 4K resolutsioon ja sul on 60 kaadrit sekundis samaaegselt. Ja siis mõned timivad seal veel mingeid eri tingimusi välja, et seal on ka ray tracing peal ja ikka on 60 kaadrit ja mida iganes veel. Et see ongi nagu see kõige suurem müügiartikkel. Samas, mida minu testimine on näidanud, on see, et minu silmad palja silmaga on hästi raske seda vahet näha enamustes mängudes. See on selles suhtes tõsi, et ma just teile õhtul vaatasin modern vintage gameri videot, kus ta rääkis ka PS5 Prost. Ja siis ta ütleski, et tavatarbijale on väga raske teha vahet. Jaa. See väga palju loeb sellest, millega sa ka harjunud oled kindlasti. Aga kui 60, kui ta on stabiilselt 60, siis väga hästi. Kui ta on stabiilselt 50, on ka tegelikult väga hästi. Aga võibolla probleemi tekitabki just kõige rohkem neile, kes vinguvad selle kohta, et mul läägab siin vahepeal, mul käib see natuke üles alla. Nagu see erinevus ongi see, mis tekitab seda probleemi neile. Kui neil on stabiilselt 40, jumala fine, ega nad vahet ei tee. Siin nagu nii palju, kui ma neid mänge proovisin, siis suurem osa jooksevad nagu kulda ja hästi vähe on nagu sellist vau-efekti, sest ilmselgelt me oleme jõudnud siia punkti, kus need tehnilised uuendused aina vähem nagu üllatavad meid, et seal ongi lihtsalt see, et okei, see on lihtsalt stabiilsem ja kuskil taustal on natuke rohkem peegeldusi ja varje, mida sa tegelikult mängimise ajal üldse tähele ei pane, see on võrdlemisi suva suures pildis, et mängisin natukene Horizon Forbidden West ja seda Zero Dawni remasteredit mõlemad fantastilise visuaalse küljega videomängud, aga kui ma seal nagu ringi jooksin, siis mul on nagu täiesti savi, kas see vari, mida Aloy tekitab, on ma ei tea pisut säbruline või pisut vähem säbruline, et nagu lõppkokku, et see ei ole üldse oluline ja mõnes mõttes nagu see kombo PS5 Pro ja Horizoni mängud ongi nagu see kuidas ma ütlen mitte päris see, mida ma tahaks öelda, aga et see, mis on mängutööstuses valesti, et me pushime seda jõhkralt tihedat pildikeelt, kuigi oluline on see, et juba aastaid ja aastaid oluline on see, et sul on nagu stabiilsed kaadrisagedust vaja ja nagu see visuaalne pilt ei ole nii oluline, et me ei pea pushima seda fotorealismi on päris maailmas ka, et ta anna mulle lõbusad värvilised videomängud ja mingi jabura stiiliga ja see on ka jumala okei. Tuletan meelde, et me just eelmisel aastal mängisime veel see aasta, ei eelmisel aastal Tears of Kingdomi Switchi peal. Ja. Üle 100 tunni. Ja.
ja selle kaadrisagedus ei olnud nii stabiilne. No hea, kui 30 kätte sai. Ja siin nagu hästi palju oluline pea sellest, mida sa mängid. Et, no, et kui see... Ja ma ütlen ausalt, et isegi juba PS4 ja PS4 Proga oli osade mängude puhul väga raske aru saada, et seal nagu mingit vahet oleks. Nagu absoluutselt ei teinud. Kõige suurem vahe, mida ma märkasin, mis on ilmselgelt nagu silmaga näha, on Final Fantasy 7 Rebirth, mäng, mida ma sel kevadel mängisin mõned tunnid, mis tuli mingi 6 mängutundi, aga nagu hästi raske on oli ennast nagu selle küljes hoida, sellepärast, et sest sul on 200 kõretima valikud, sul on see quality ja performance, mõlemad olid sitad. Sellepärast, et kui sa valid quality, ehk siis nagu selle, sa eelistad seda resolutsiooni, siis on kaadrisagedus rõlge, ja kui sa võtad selle performance, et ei, ma tahaks head kaadrisagedust, siis on visuaalne pilt oli täielik pask, nagu sul oli literali selline udune ja ma ei tea, mingi paljud räägivad, ütlesid selle kohta, et nagu mingi vaseliini filter oleks peal, mingi siuke asi. Et seda oli kole vaadata, et nagu sul mitte kumbagi sellega sa ei olnud õnnelik, aga nüüd Pro mudelil Final Fantasy 7, et mängida, no totaalselt teine tera. Ma mängisin performantsiga seda eelkõige ja no pilt on terav ja ilus vaadata ja enam ei hakka nagu selline okse kurku tekkima mängimise ajal. Kus juures eilses videos oli ka see välja toodud, et põhimõtteliselt PS5 Pro on Rebirthi masin. See on nagu ainuke, mis nagu võidab selle. No see on nagu kõige suurem võit ja ma mängisin neid muid asju ka, mingi Alan Wake 2 ja Demon's Souls panin üle pikka aja peale ja Marvel Spider-Man 2, Ratchet & Clank Rift Apart, kõik sellised asju. Ja no vaatad ja kõik toimib nagu unelm. Okay. Lihtsalt, et nagu mõtlen, et kas see oli enne ka selline, et ma nagu kui ei ole nagu neid konkreetseid mõõdikuid ala, et kui sa ei ole Digital Foundry, siis sa lihtsalt usaldad enda silmi ja nagu enda mälu ja need alati ei pruugi olla kõige paremat võrduseks. Aga samas mõtlen seda, et võibolla ei tasu alati neid põhjalike analüüse vaadata. Sa rikud mingis mõttes selle ära, siis vaatad, ei, seda siit ma küll ei mängi, siis see nii kefa välja. Jah. Mõned mängud, mida veel siin mainida, mida ma proovisin ja mis nagu mitte nagu tehnilisest küljest, aga lihtsalt mänguna nagu üks nagu natukene üllatus, teine lihtsalt tuletas meelde, kui hea mäng see on. Mängisin Stellar Blade'i, ma olin jäänud kuskile maa-alusesse, kuskile, ma ei tea, no, pankrisse kinni, oli mingi missioon, oli pooleli jäänud ja siis senimaani oli ma olnud selle mängu suhtes pigem negatiivselt meelestatud, kuna see punkri enda olemus muutis seda gameplayd, et see muutus veid selliseks horror shooteriks, horroris nagu väga, väga suurte jutumärkideks, väga siuke light, et lihtsalt natukene mingid kollid hüppasid ette. Aga et seal nagu sai püstuligi kõmmutada ja siis tundus hoopis lõbusam see mäng. Siis kui ma peale seda oleksin maa peale, siis ma jätsin pooleli uuesti, siis ma ei vitsinud selle mõõgaga ja pareerimisega tegelema hakata. Võibolla lähen tagasi, aga arvamus natukene tõusis, et ma ei tea, kas ma tahan seda unelmat rikkuda uuesti. Ja teine, mida ma mängisin, on Last of Us Part 1, mis oligi selline, et oh, ma natukene testin ja siis mingi tunnikese poolteist mängisin lihtsalt edasi seda, sest see haaras koheselt kaasa, et see tuletas meelde, kui võrd hea mäng see on. Kokkuvõtvalt PlayStation 5 Pro kohta saab öelda seda, et kui sul on PlayStation 5 olemas, siis tõenäoliselt see ei ole seda väärt, see Pro versiooni ostmist. Välja arvatud sel juhul, kui sul on sitta kanti raha ja sa ei tea, mida sellega teha ühesõnaga, tahad seda kulutada ja põletada, siis võid vabalt enda vana PS5 maha müüa Pro osta. Kui sa ei ole nagu seda veel miski pärast seda konsooli põlvkonna vahetus teinud, siis why not
vaadata pro suunas. Aga noh, taaskord sa hääletad enda rahakotiga, aga lihtsalt, et pro on suures plaanis ikkagi investeering tulevikku, mitte nagu praegusesse hetkesse, sellepärast, et me kõik teame, millised need konsooli põlgkonna lõpuotsad on, kus on ilmuvad hästi ilusad ja hästi head mängud, aga sinu baasmudel ägiseb, et nendega hakkama saada. Et see nagu ma mäletan, ma mängisin PS4 peal, mängisin The Last of Us 2 ja Ghost of Tsushimat ja no minu see kõige esimene mudel undas niimoodi, et naabrid ka kuulsid ja no ma pidin ikka teleka natuke kõvemaks panema. Et ma võin sulle öelda, et pro mudel ka undas päris korralikult. Mm. Võibolla tõesti. Mul see kogemus puudub, aga PS5 Pro senimaani väga väikene olnud. Mm-hmm. Et selle puhul seda selle puhul ei pea muret tundma, et see hakkaks undama. Ma ise korra mõtsin ka, et kui ma peaks nagu soetama, et kas üldse võtta see Pro, siis ma mõtsin, et most likely ma oleks selle kõige baasmudeli ka täitsa rahul. Mm. Aga kui palju see vahe praegu neil on nagu rahalises summas? Kolm sõiti umbes. No ikka sõiti. Päris korralik, sest PlayStation 5 Pro maksab Eestis 850 eurot. Mm-hmm. Ja sinna 850 ja, sa pead arvestama, et kui sa tahad seda nii-öelda püstiselt panna, siis sul on vaja seda kuridi standi, mis maksab eraldi veel mingi 30 eurot, mis on veits jabur. Kui sul on kõik mängud plaatide peal, siis pead palju õnne, aga sa ostad uuesti mängud või sa ostad mingi 100 euroga selle. 125 äkki oli viimati, kui ma nägin. Ma olin kuskile selles märkinud. Plaadiluge oli jah, sul on plaadilugejat vaja, et see tuleb ilma plaadilugejat. Ja siis katet ka vist veel sinna. Või see katte tuleb plaadilugejaga ka? Ei, see on eraldi. See plaadilugeja ongi nagu üks osa sellest kattest. Okay. Mm-hmm. Sest ta on modulaarne, et sul ei ole mitte ainult kaks seda, ainu, sul on neli. Yeah. Siis tul on vahepeal on need kolm triipu. Yeah. Et ei ole nagu see sama süsteem. Kas Adibassi klipse juba paint peale? Ei ole pand. minu jaoks spetsiifiliselt nagu see plaadi teema ei ole probleem, sellepärast, et ma olin varasemalt juba pooled enda PS5 mängud maha müünud plaadi peal. Kusjuures mul ka ei oleks. Mul on ainult mingi trampsu ka sellest. Sest ma läksin PS4 kuskil keskel, kui see elu igas keskel oli, et siis ma läksin täiesti digitaalse peale üle. Mm. Aga noh, sellega tuleb arvestada, et kui sul on suur plaadikogu ja sa tahad seda säilitada, siis on tõesti plaadilugejat eraldi vaja osta, mis praegu on hangeldajate maiuspala ka, et kui nad millegagi saavad teenida, siis need on plaadilugejad, mida nad ära ostavad turudult. See on nagu nii loll. See on nagu tõsiselt loll. Mm. Positiivne on see, et pro mudeleid on nii palju saadaval, sellepärast, et see on mõeldud ikkagi sellisele nishiturule eelkõige, mm-hmm. et kõik need kõretima skalperid on enda pro mudelid peanud maha müüma kahjumiga. Et nad ei saanud samasugust olukorda tekitada, nagu oli selle eelmisega, eks ju? Ja, nende ja, saadavus ja. Oli mm-hmm. mingi aasta hiljem ka veel täiesti rämps. Ja. Et, noh, et ilmselgelt siin maailma olukord on ka teissugune kui siis. Mm-hmm. No, mulle vist helistati kaks aastat hiljem, et su PlayStation 5 jõudis. Mille sa ei tellinud? Ma olin see, olin. Ei, ma ei soovi enam. Okei. Okay. Mm-hmm. Ma tean, et neid järjekorra kohti müüdi reaalselt ja need ei olnud väiksed summad. Mm-hmm. No, mul oli see teema, et ma tegelikult olin järjekorras algul hästi eespool, aga kuna Xbox jõudis enne ja see raha tuli sinna kanda, siis, mm-hmm. siis jäi PS5 ostmata ja on täna sinna ostmata. Võt siis? Lõpusõna PlayStation 5 Pro kohta siis see, et ühesõnaga otsustad enda rahakoti järgi, otsustad selle üle, kas sul on vaja sellist tehnoloogilist hüpet, kui sul on igal aastal uus iPhone, siis PlayStation 5 Pro on 100% sinu konsool ja noh, point on see, et kui sa otsustad selle kasuks, siis sind ootab ees kõige parem konsool, mis praegu turul olemas on. Ilmselgelt ka kõige parema puldiga siin minu arvates vähemalt. Ja hästi palju häid mänge on ka sellel.
vot siis. Kellel on proo kohta küsimusi, siis saate jätta need podcasti alla kommentaarides. Minu pikem arvustus peaks postimehes kas juba olemas olema või siis kohe-kohe sinna tekkima, nii et hoidke silm peal. Teen enda juttudes väikse pausi sisse. Maido, räägi mängust, millest ma sind rääkima kutsusin eelkõige. Ma tean, et meil on vähemalt üks kuulaja, kes on tahtnud ka teada, et kas me räägime sellest mängust nimega Dragon Age The Veilguard. Jaa, mõtlen, kus kohast isegi alustada sellega. Võibolla siis juba positiivsed asjad esimesena. Tegemist on ühe parema seda sorti mänguga launchil, mis puudutab igasuguseid bugisid ja selle jooksmist. Et panin käima, hakkasin karakterit tegema ja esimesed tund aega ma tegelikult ei saanud aru, et ma oleks võinud isegi midagi seal kuskil settingutes mudima hakata. Et kõik jooksis ilusti hai peal, varieeruma siukse kaadrisagedusega mingil määral, aga sellegi poolest ma ei tunnud, et tegemist on nüüd 2024 aasta lõppu mänguga ja mul võibolla kasti ei ole kõige võimekam, et äkki peaks seal midagi alla panema, et sellist nagu muret väga ei tunnud, et oleks sisse tulnud. Võibolla seal mingi 6-7 tundi sisse alles, kui need visuaalid läksid ikka metsikuks juba nii-öelda seal igasugustes boss-fightides ja asjades. Näha on, et on väga palju pandud just nagu rõhku just detailidele, et kõik, mis seal nagu juba on, alustades character creationiga juba sellest algusest, et kui palju asja sa saad seal teha, kui palju sa saad seal mudida, et noh, see on üsna tavapärane küll Dragon Ageil, kui me vaatame nagu sellised eelnevaid ka, aga kuidagi tühjaks jättis see esimene mulje juba seal, et jah, ma saan valida, et kust ma pärit ole või mis mu nii-öelda see backstory on. Kui palju see backstory tegelikult mõjutas seda esimese mingi 3-4 tunni jooksul, kui me hakkasime nende sõpradeni jõudma, keda siis nii-öelda omal sinna partisse saada, siis oli võibolla tunda, et meil on millestki ühist rääkida. Ma ei tea, et tundan, et on ikkagi pandud hästi palju rõhku sellel, et see kõik, mis meil seal on, selle teeme hästi ilusaks, hästi puhtaks, hästi korrektseks. Maailm näeb tõesti väga ilus välja. Kombati osas, kui me räägime veel natuke positiivsetest asjadest, on tunda, et on väga palju pandud rõhku, just see, kuidas me liigume ringi seal ja kuidas kogu see nii-öelda mingisugune nii-öelda encounter või asi seal käib ja toimib. Aga mida rohkem mängida ja mida rohkem seal nagu seda asju, igasuguseid neid abiliteid ja vingeid asju seal lahti saada, seda rohkem on tunne, et on tehtud nii-öelda see kombatsüsteem nii-öelda põhilöökide peale ja siis sinna on pandud kõike võimalike juurde, mida saab. Skill tree on lihtsalt, skill trees ei ole isegi enam siuksed, et sa teed 10% rohkem haiget ühe või teise asjaga, vaid seal on kolm levelit, uus skill, kolm levelit, teine skill ja seal on need skill on mitu kümend. Ma kohe küsin sult, et kas sul on nagu siuke klassikaline see rollimängu, see skill nagu riba või see on Või see nagu ongi see lihtsalt nagu juba mingi löögi sisse peidetud? See skill tree näeb välja väga algeline Path of Exile oma. Sa alustad keskelt. Eks siis Diablo? Tal on see, kui öelda, läheb laiali igasse suunda. Et sa alustad keskelt ja siis sa hakkad minema sealt näpuga järgi ajades, et kuhu sa nagu välja tahad minna. Ja siis seal äärtest mingi level 20. Saad juba valida siis omal nii-öelda selle specializationi. Ütlen ausalt, ma mängisin seal hästi palju ringi. See on lahe, et saad iga kell resettida, sa saad uued mingid respekid panna, sa saad iga kell oma karakterit muuta, minna lihtsalt alguskohas ja panna talle teist värvi juuksed või habein. Ja. Aga mingisugust reaalset erinevust ma ei tunnud gameplays, mängides seal erinevate need abilitite ringi. Sest kui sa juba said kaks või kolm tikki lahti ja sul on juba kaks sõpra ka kaasas, siis kogu fight ongi, et sa lükkad oma cooldownid ja sa jooksed ringi, hüppad ringi. Ja siis ootad, kuni sa saad oma cooldownid uuesti panna ja siis sa lased need välja jälle.
ja nii-öelda companionite omad on ka täpselt see, et ühe companioniga ma teen, tõstab midagi ja teine companion lööb selle puruks ja siis okei, okay, see on kogu fight. Ja see on iga fight. Mm. See kõlab igavalt. Ja. Mul oli palju lõbusam esimese paari tunni jooksul, kui ma lihtsalt hüppasin ringi ja peksin teda niisama enda mingi väikse mõõgaga või lasin pibuga. Kas see võitlussüsteem enam ei ole nagu see käigupõhine või noh, see, et sa paned pausid ja valid enda blablabla ära sealt ja siis... Seda täiesti null. Seda enam ei eksisteeri. Live action põhimõtteliselt. Ja, täies mahus live action. Ta on, ma ütleks, rohkem action adventure mäng kui RPG. Kui ta oleks eraldi seisva nimega Veilgaard tulnud ilma selle Dragon Ageita, siis tegelikult oleks tegelikult väga siukse nagu aksepteeritavaga. Aga kui me hakkame juba nagu sellest, et mis me siis seal teeme, mis see siis seal story on, väga, väga palju oli siukest tunnet, et üli kõva, et meil on mingisugune maailm juba olemas, kus me seda mängu teha saame, aga see jääb rohkem jalgu kui abiks. Väga vähe on siukest, mis nagu reaalselt võetakse eelmistest mängudest tehtud mingisuguseid põhjesid ja mingid storyline ja mingid asju. Igasugune world building, mis seal taustal on olnud, on lihtsalt nii minimaliseeritud, et nad saaksid enda storiesid ja enda asju nagu rääkida peale. Ja nagu kui nagu Dragon Ages oli hästi kõva alati see, et sa said erinevaid valikuid teha erinevates nii-öelda siis vestlustes või asjades. Ma räägin vist kahes kohas, kus reaalselt minu eelnev valik on ette tulnud nagu, et nüüd on see, et see referentsib mingit eelnevat. Kaks kohta 10 tunni jooksul. Ja igasugune dialoog ongi see, et sul on 3 valikut. Sul on sarkastiline ja sul on... Sest nagu mitte mingisugust vahet ei ole, mida sa reaalmest need 3 valid. Maido näitas lihtsalt 3 korda pöialt üles. Just, lihtsalt natukene rõõmsama näoga. Alati üks ongi see. Aga see on nagu põhimõtteliselt siis Fallout 4 see dialogisüsteem, kus oli ka... Fallout 4 oma oli parem. Oi! Okei, see on nagu siis Lightningiga väga madalal. See on... Su valikutel ei ole mitte mingisugust vahet. Ma üritasin mängida seda võimalikult sarkastiliselt, kui ma vähegi sain. Võibolla kui jäi silma mõni pilt mu karakterist siis Discordis, siis võibolla oli ka aru saada, mis pärast. Aga et nagu ma üritasin mingisugust nagu... kuidagi mingisugust nagu konflikti tekitada oma nagu nende valikutega. Mm-hmm. Alati üritasin valida selle kõige sarkastilisema või mingisuguse kõige nagu vaidluslikuma. Täpselt sama valik tuli igakord välja lõppkokkuvõttes. Sest noh, 3 peamist valikut alati oligi see, ma nõustan sinuga ja lähme teeme ära, ma sarkastiliselt nõustan sinuga ja lähme teeme ära. Või ma tegelikult ei taha sinuga nõustada, aga ma nõustan sinuga ikka. Mm-hmm. Ühes kohas oli see, ma ei nõusta sinuga ja siis tuli fight. Okay. Oh. Ühes kohas. see on üks põhjus, miks ma mingi hetk enam lääne rollikaid ei mänginud, või ma hakkasin Jaapani rollikaid. Sest Jaapani rollikaid üldiselt, nad isegi nagu ei ürita sulle anda mingit valikuvarianti, vaid sul ongi nagu siuke üsna sirgjooneline päev, et sa nagu ei looda sellest midagi. Kui sul lääne RPG-des alati lükatakse neid valikuvariante, siis loodad kogu aeg esimest. Et kui sa mängid Jaapani rollikat, siis sa ei pettu sellesse. Sul ma ei pettu, just täpselt, ma ei pettu. Sul ei panda ülesse seda võimalust pettumisega. See ongi see, et noh, sa näed, et sa teed enda valikuvariantid ära ja sa nagu tead, mis see outcome on. Aga siis, kui sa lääne rollikat mängid, sul on sitta kanti valikuvariante, mis sa saad vastata, ja siis sa igakord loodad, et äkki see muudab mängu kulgu. Ja siis on ikka see, et isegi kui nagu mingis kohas surma saad ja pead uuesti loodima, proovid teist vastuse varianti. Ei, see outcome on alati üks ja see sama. Ja siis mõtled nagu, miks te neid dialoogis ja topitis? Huvitaval kombel, ma just täna lugesin Twitterist ka sellist arvamast, kes ütles, et inimene ütles, et mulle ta veel kord meeldis ja siis ühel hetkel ma sain aru, et see on sellepärast, et ma olen alati mänginud Jaapani rollikaid ja siis just see ongi nagu RPG tähendus minu jaoks. Mm-hmm. Et see on västi sarnane sellele. Jah, jah. Ma täiesti käsi südamele ei paneks sellele mängule RPG täegi. Sest ta on nagu shooter nii-öelda laskusmängudes on Fortnite.
ta on hästi lihtne, ta on hästi konkreetne, sa naerad ja piu-piu-piu, jooksid ringi seal, aga nagu see shooter genre on tegelikult nagu nii lai, et me alustame sealt sellest Fortnite-idest ja Battlegroundidest ja muudest asjadest, kui me läheme kui mingi milsim asjadeni välja. Et noh, need on tõesti nagu shooterid, need on nagu need shooterid. Aga noh, see on tõesti RPG-de Fortnite, on parim nagu võrdlus, mida ma oskan siin tuua. Mm. Ta on sama lihtne, plastiline, hästi siuke go happy ja et noh, eks siis siuke mitte mingit sisu. Easy go to mäng lihtsalt. Ja, kui sa oled täiesti uus mängija ja sa võtad mingi uus asi, mingi Dragon Age, mingi Veilguard. Sa võtad pelte ja sa mängid ära. Võtta seda, sa ei otsi RPG, et sa lihtsalt vaatad, mis on praegu pop. Just täpselt. Ja neile oleks väga, nagu, ma julgen soovitada, aga mitte neile, kes on Dragon Age või RPG-de fännid. Mm-hmm. Ja noh, olles ise kõik need varasemad läbi mänginud ja... Kas sulle kaks ka meeldis? Ma mängisin ta läbi. lihtsalt väga puhtal... poliitikorrektne vastus, ma mängisin läbi. Ma, nii, Origin mulle väga meeldis, kuigi Steam'i versioon praegu on täiesti alla arvestust. Mm. Seal on rohkem asju katki, kui töötab. Aga noh, need saigi Origins ja 2 sai läbi mängitud selle jaoks, et Inquisitionile lihtsalt teha, siis see baas ei valla. Veilguardis saab ka tegelikult World State'i nii-öelda character creationis juurde teha, et sa saad selle nii-öelda eelmise mängu Inquisitori luua ja mis ta nagu mingisugune taust oli väga osaliselt. Aga minu arust mitte mingisugust vahet nagu reaalselt need valikud maailma ei toonud. Mingisugused varasemad suured konfliktid, mis on nagu mänguga põhinevalt lihtsalt kuskil mingisugune note kuskil koodeksis, kui isegi keegi neid loeb. Mm-hmm. Reeglina fännid loevad, aga selles mängus ma isegi ei pööranud mitte mingisugust tähelepanu rohkem kui lihtsalt nende kollektimise peale. Ja jah, et ma olen kahjuks väga pettunud, aga no, sellegi poolest... Kas ossid selle mängu? Ei. Ta võtsid EA selle subscriptioni. Selle kaudu ütleme niimoodi sain. Mm. Et mingisugust raha... selles suhtes isiklikult mingisugust raha selle alla ei paneks. Aga noh, sai ära proovitud ja ma olin juba väga skeptiline enne seda mängu välja tulekut. Ma juba tegelikult kritiseerisin enne seda ja lihtsalt puhtad selleks, et mul oleks millestki rääkida, et ma reaalselt usun ja nüüd ka olen veendunud, et see ei ole mäng, mida ma ise tahaks nagu uuesti käima enam panna. Okei, mm. okei. Okay. No, kõik igasugused kontroversiid ja asjad, mis seal oli, et mingisugune, võibolla üks mingisugune lauatseen, võibolla tuleb mõnele silme ette ja mingisugused mingid hoiakud ja asjad, neid isegi täiesti kõrvale, et Inquisitionis oli ka oma jagu veidrusi. Ja, no. Yeah. Ja sellega seoses ainuke või noh, kõige suurem jut, mida ma internet sellega näinud, ongi mingi kõrredi ma debiilikute vingumine, kuidas seal on woke sitta sees, mis mulle teadavalt on kogu selle seeria ka alati kaasas käinud. Mitte nii spetsiifiliselt muidugi, aga nagu ülevildises pildis. Ja, aga nagu kui see nagu kõik kõrval jätta, sest inimesed hakkavad vinguma sellepärast, aga reaalselt on seal väga palju muid asju, mille pärast vinguda. Mm. Küll, aga need teenid olid veits cringe-ilt kirjutatud. Mm. Et seda saab tõenäoliselt paremini lahendada, kui need klipid. Kui ma nägin Euroonik, siis et Xboxi koopi maksis 80 euri, siis ma mõtlesin, fucking hell, never. Võibolla läbi selle EA asjade mängida kui, või see, noh, see vaata siuke kunagine Game Passi staar võiks olla. Oota, kas see EA Access oli ju Game Pass Ultimate? Jaa, peaks olema küll, aga ma ei tea, mis süsteemi järgi Dragon Age töötab seal muidugi. Ah jah, seal oli seal veel on, see, jah, sul on, see premium versioon oli ka veel sellest. Mitte just selles mõttes, aga tavaliselt EA heal juhul paneb sinna sellesse kahetunnisesse või ühetunnisesse kumb, mis ta nad teevad parase kui sellesse trialisse või siis ei pane üldse. Ja siis alles hiljem toovad selle sinna, et ma ei tea. Võt. Siuke lugu. No,
Dragon Age The Veilguardi Metacritic on muidu 82 PS5 peal ja 78 PC peal. Ja tal vist olid siiani tegelikult väga head numbrid ka Steam Chartsis. Mm-hmm. Kui meil siis on mingi 25 000 24 tundi peak. Steamis ta on kõige edukam BioWare mäng üldse. Just nagu nende mängijate arvu poolest. Ja. Recency bias. Jah. Ma ei tea, mängige mingi Jade Empire'it või midagi. Keegi ei lähe. Ära hakka nüüd siin oma agendat pushi või keegi ei lähe tagasi Jade Empire'i juurde. Aast on 2024. Isegi kui see oleks õige valik, siis nad ei tee seda. Sest jah. All time peak 89,418 mängijat näiteks. Mm-hmm. 25 000 praegu. Jah. Et pole paha. Võt siis. Läheme uute mängudega edasi Allan. Sina oled ka mänginud mängu, mida saab kategoriseerida rollimänguna. Millel on see tag küljes? Ma kusjuures mõtsingi, et kas ma nagu mõtlen enda jaoks selle nii või mitte, aga mäng on siis Mario and Luigi Brothership. Jaa, Brothership. Mm-hmm. Ma nende ala peal kiitru kunagi ei vaata. Mind nagu ei uvita seda. Mario Luigi... Okei, et küll, ma tean juba. See on Mario mäng. Ja Luigi mäng. Ja Luigi mäng. Ehk siis ongi see, et loo osa on siuke mingis mõttes klassikaline Mario mäng. Et siin koos Luigiga siis imetakse mingisse teise maailma või universumisse. Concordia on selle nimi. Mis siis on nii-öelda killustunud, kuna seal see mingi puu, mis seda kogu seda maailma nagu koos hoidis, siis see nagu lõhuti ära ja siis see maailm läks laiali jüppideks. Veits nagu Elden Ring ühesõnaga. Põhimõtteliselt, jah. Ja siis ongi see, et Luigi ja Mario siis lähevad seda maailma taastama põhimõtteliselt. Jah, ütleme siis niimoodi, et kogu mäng ongi siis see, et sa nii-öelda hakkad seda kaarti nii-öelda kokku laduma uuesti ja siis põhimõtteliselt ongi iga kaardi peal on mingid vaenlased, sihtpunkt on üsna teada, mis sa pead tegema. Ja siis see kaklussüsteem ongi siuke nii-öelda rollimängu põhine. Mm-hmm. Ehk siis ta on väga, kaklussüsteem on siis põhimõtteliselt üks ühele selle Super Mario RPG-le. Või oli lihtsalt Mario RPG? Ja Super Mario RPG, jah. Yeah. Väga nagu sinna kanti on see. Aga ma ütleks, et see mäng on palju parem kui Super Mario RPG. Mm. Et visuaalselt, kuna ta on siuke, see kord on siuke veits shell-shaded mm-hmm. graafikaga. Veits. Siuke hästi urnalt. See nagu, kui sa päriselt mängid seda, siis sa nagu näed, et see on siuke nagu üritab olla, aga samast on ka nagu nii-öelda klassikaline Mario mäng. Aga ei, ma ütleks, et väga hea mäng on vähemalt selle esimese kahe tunni põhjal, et ta on siuke piisavalt lihtne, lõbus. Ainukene, mis võibolla tüütu on see, et see tekstdialoog, mis sulle sinna ette kuvatakse, et sul ei ole seda nagu võimalik automaatselt edasi panna, et sa pead kogu aeg seda fucking nuppu lihtsalt taguma. Siis mõtlen, et nagu 2024 palun pange see kordi auto scroll sinna sisse. See on laste mäng, see on mõeldud selleks, et lapsed treeniksid enda sõrmelihasid. Kas see on selle jaoks tegelikult mõeldud, et kuidas nagu mängu aega pikemaks teha? Et see, et kuidas sa saad seda nagu how long to beat et saaks sinna tabelis ette poole ikka võt kui kaua selle mängu mängimine palju sisu mm-hmm. aga jah, ei, ma ütlen, et selles suhtes on siuke väga klassikaline, see lugu on siuke väga basic ja, aga ta on hästi tore mäng Kas sa oled Daisy Mario ja Luigi mänge mänginud? Ei, mitte ühtegi ma just võtsin siin võrdluseks ette, et see nagu visuaalne stiil enam vähem alati selline multikalik olnud ja siin on nagu seda self-shaded tunnetust ka veits mm-hmm. Mina olen mänginud Bowser's Inside Storyt, mis oli lahe okay. Nii et aga ma olen üsna aru saanud, et see on ka vist kind of siuke seeria, mis nagu veits on radarialt läbi läinud, kuigi tegetan vist päris head need kõik. Pigem kiidetakse, jah. Kuivõrd radarialt on, seda ma ei tea. Minust, kõik on sellised. Nintendo seeriad on kõik sellised, et nad on ühe korraga hästi populaarsed ja siis samas ka sellised, milline nishi teos.
jah. No sul ongi mingi kindlad mängud, mis nagu on see, mis teenivad miljoneid. Mm-hmm. Eks siis noh, Mario on mingi odus ja siuksed asjad, eks selda ja... Ja siis on sul need kõrvalproduktid, mis tegelikult on ka sitaks head, aga lihtsalt neid ostetakse vähem. Ja keegi ei räägi neist. Vaatame, lihtsalt võrdluseks. Super Mario RPG 3,31 miljonit, nii et kurat, ma ei tea, Mario and Luigi võib ka teha mingi siukse 1-2 kindlasti. Ei, seda kindlasti. Talle... Kui isegi mitte rohkem, aga lihtsalt see, et sul ju Mario odus ja need on seal mingi 50 milli või vähem, või 30 milli. Ei, 50 minu mõelest ei ole. Ei, 50 oli vist Pokemon, aga... Joh, ei tea. Odussi. Kahekohaline miljon. Kahekohaline miljon. mis meil on? 28,21... one of the best selling Switch games. No. Aga jah, seal, mis ta oli, Mario 8 on, kart 8 on seal kõige kõrgemal. See on mingi jaburate numbritega. See oli mingi idiootne, 67 oli. Võimalik. Vaatame kohe. Kui me juba oleme selle rongi peal, siis me võime vaadata ka Deluxe sales numbers. 64,27. Damn! Haige. Animal Crossing on 46,45 ja Smash Bros. 35,17. Kus selline populaarsus sellel tuleb? Ta on hea lihtne. Mm-hmm. No, established franchise. Tegelikult ütleme ausalt kõik. Paljudes bundlites on. Ja, okay. Kõik aga Nintendo nagu... mängud on suht lihtsad. Ja, aga ta oli nagu enne juba boomis, kui teda kuskile bundlitesse topiti minu mõnest. Okay. Et see on nagu siuke naturaalselt populaarne. See ei ole nagu selline case, et V-Sports on üks müüdum mäng sellepärast, et kõik viid omasid V-Sportsi. Okay. Aga see meenutab seda hetke. Kaks mängu, mis mu elus on olnud niimoodi, et ma mõtlen, et how the fuck? Üks oli Mario Kart 8 ja teine oli Breath of the Wild. Mm-hmm. Lihtsalt mitte üheski Eesti poes ei olnud vahepeal nagu ühtegi koopiat. Isegi nagu Eesti nends online poodides oli out of stocks, ma mõtlesin, mis juhtus. hea mäng oli. Tuleb lihtsalt tõdeda. Mm-hmm. Ei ole mingit jamamist. Tegelikult ma olen hästi palju Nintendo mänge mänginud. Siis järgmise nii-öelda veits, noh ka põhimõtteliselt uus mäng on see Zelda. Yeah. Mis teeli? Echoes. Echoes of Wisdom. Echoes of Wisdom, jah. Et sai see ka lõpuks endale hangitud ja see on jõhralt hea mäng. Aga ma nõustun sinuga, et see kureti menüü riba lihtsalt. Ma olen nagu, ma tegin reaalselt esimese rifti ära. See on suht mängu algus. Mm-hmm. Ja mul on juba nagu see riba selline. Et... See läheb aina hullemaks. Ja siis, noh, sul on, sa saad neid kategooriad vahetada. Ta, et last used ja most used ja ma ei mäleta, mingi kaks asja veel. Ja siis vahepeal kogemata vajutad sinna peale. Mõtled, kus kuradi kohas see on? Ma tean, ma pean siia kohta kirima, aga ma just kasutasin seda. Ei, see on hoopis teine kategooria juba. Aga jah, see läheb aina hullemaks. Okay. Ja siis aga mäng läheb ise paremaks. Mäng jääb heaks. Jääb heaks mm-hmm. Aga jah, see riba on aina pikem ja siis vahel tulevad ette sellised situatsioonid, kus sa mõtled, et mul oleks vaja just seda asja, mille ma sain mängu alguses ja siis kerid seal lappad seda. Few hours later. Põhimõtteliselt. Yeah. See on kõige suurem probleem. See on ka, ma ei tea, mulle jõhkralt meeldib see vähemalt hetkeseisul, et noh, visuaalselt ta näeb täpselt sama välja nagu see, mis vahepeal oli see Game Boy remake. Link's Awakening. Ja täpselt. Ja, mida ma ei ole siia maani läbi mänginud. Sest millegi pärast mulle Link's Awakening üldse ei meeldinud. Või mitte üldse ei meeldinud, vaid lihtsalt ta nagu ununes. Okei, okay. Mulle väga meeldis kusselesse. Aga see Echoes of Wisdom on nagu kuidagi tõmbas kohe käima. Ta kasutab selliseid häid trikke, neid suure seeria trikke.
mulle, mitte linkse väikening. Kusjuures mulle meeldibki see, et ta nagu visuaalselt näeb nagu linkse väikening välja, aga tal nagu see sisu on meid selle Breath of the Wildi või Totki oma, et see on, no see, see, on tuus. See filosoofia on seal see nagu Tears of the Kingdomis, et sa lihtsalt mõtle enda lahendused välja, ja. Et go nuts. Just. Ja see nagu see vabadus ongi just see, see müügiartikkel. Just, et see on jõhkralt jah. Siis ma olen Switchi peal veel mänginud Stalkeri triloogiast Call of Pripyati. Ütleme niimoodi, et siis kui see välja kuulutati, et see Switchi peale tuleb, siis ma mõtlesin, et fuck, see saab huvitav olema. Aga ma ütleks, et ausalt öeldes päris positiivne üllatus oli, et see mäng jookseb väga hästi. Nii-öelda selle kontrolleriga mängimine on ka nagu hea sellel mängu puhul, et kõik need menüüd ja asjad on hästi lahendatud. Ainukene asi, mis hästi ei ole lahendatud, on see user interface'i nagu teksti suurus. Et see Switchi ekraani peal, kui sa handheldis mängid... Kus see handheldis on? See tekst on ilge kirbu sitt. Nagu sõna otsas mõttes nagu mitte sittake näe vahepeal. Et see on no, nagu täiesti... Tunisium ei kuule seda oma lapsega. See on kohutav. Aga mäng ise jookseb üsna vist 60 kaadrit. Vahepeal ma olen täheldanud mingid siukseid väikseid hakkimisi, aga jah, selles suhtes, et kes veel siiamaani ei ole Stalkerit mänginud, siis ma väga soovitan, et ma... Põhimõtteliselt see oli siuke veits nagu emotsiooniost, et lihtsalt, no kuna ma olen PC peal sita augune mänginud, siis ma lihtsalt tahtsin proovida, et kuidas ta Switchi peal või handheldis üle üldse nagu toimib, sest Steami oma ei tööta Steam Decki peal hästi, või vähemalt nad ei saanud seda kontrolleri update'i saanud. Okay. Siis jah, see Switchi variant oli nagu järgmine, et, aga väga hästi toimib ja mingi hetk tahaks läbi mängida need uuesti. Aga jah. Sul on veel siuke nädalake aega enne... Ei, ma ei, nädalaga ei jõua. Mul on juba Stalker 2 eel tellitud ja ma nagu reaalselt ootan, millal ma saan selle preloadi ära teha ja siis hakata seda mängima. Game Passis oli preloadin updates olemas juba? Game Passis jah, Steamis ei ole. Jah, Steamist ja tuleb tõenäoliselt siip seljem veel. Jah, sest ma algul mõtsin osta füüsilise Collector Edition, aga kui ma neid hinna silte nägin ja ma mõtsin, et okei, tegelikult mida kuratit ma selle suure Stalkeri kujuga teen, nagu päriselt enda väikses korteris. Siis. Paned kappi peale ja sa aega ajalt vaatad selle poole, mõtled, damn, that's nice. Kas nad neid füüsilisi editionid ei hakkanud alles järgmine aasta? Järgmise aasta aprillis. Jaa, just. Ja siis ma mõtlesin, et ma tahaks toetada seda studiot, mis ma teen, ostan Ultimate Editioni digitaalselt lihtsalt korras. Okay. Mis südametunnistus on puhas. mis selle Ultimate Editioniga kaasa tuleb? Ah, nagu ikka mingid skinnid. Ja, ole õrna, jumala pohu. Ei, skinnid ja mingi vist oli see soundtrack ja mingid asjad peaksid kaasa tulema. Et seda nodi, mis selle raha eest kaasa tuleb, on, aga lihtsalt, kas ma nagu kõigest päriselt hoolin not really. Ja, see ei tundu ka väga siuke mäng, kus nagu need skinid väisad võiks nagu väga mingid olulised olla. Ja see on üksikisiku vaates tulistamismäng, kus sa näed ainult enda kindaid ja relva. Just. Äkki need varvaid ka? Varvaid ka võibolla. Äkki need kindad on need skinid? Võibolla. Ah, ja üks uus mäng veel. Black Ops 6 proovisin ka ära. No nii. No nii. Jõhkralt uus mäng. Nagu see campaigningu osa on päris hea. Jah, single playerit. Näeb ilus välja ka. Ma ei tea, mida see Kepler õiendas, et seal mingid leegid või asjad näevad sitad välja. Jumal okei on. Kõik näeb väga hea välja. Tundus väga fain. Me ei tea, mis mure tal oli. Täpselt samamoodi, vaata, ongi see, et on programmeeritud arvama, et kõige olulisem on see visuaalne tihedus. Visual density, KTM. Ei, kaugle sa jõudsid selle looga? Black Ops, jah. Jah. Mingi 3-4 missiooni tegin. Mis oli viimane missioon? Ma ei mäleta. Nii hea ja meelde jääb mäng. Pole õrna aegu, mis seal toimus. Ma olin lihtsalt süvenud sellesse, kui lõpus mul oli ja kui palju seal nagu madistada sai. Okei. See on aus. Jah. Kui nii, siis nii. Ja siis minu üllatus oli see, et Woods on ratastoolis. Sest ma ei ole seda ei oota.
Black Ops 2 pole mänginud? Ma laenasin sult kunagi, ma mängisin, aga ma ei kuskil kohas kinni. Aga see oli nii hea mäng, et sa ei mäleta midagi. Ei, see mulle väga ei meeldi. mulle, see kureti mingi strateegia mängulaadne osa, see oli ilgelt tüütu. Minu sa said selle nisse läbi ka kõmmutada, kui sa väga tahtsid. No, võibolla, ma ei tea. Seal oli 200, et sa said panna need strateegias paika nagu sealt overviews ja siis minna sinna meeste silmavaates ja kõmutama hakata. Võimalik. Kui ma hästi mäletan. Selged pildid, Maida, kas sina oled veel midagi mänginud, enne kui ma teristama hakkan veel? Midagi siukest uuemat väga mõttes ei tule küll. No, aga vanemat ja palju. üks mängu jah, ei tule. Tavapäraste juures olnud nii palju, kui seda aega olnud on. Mis need tavapärased tavaliselt on? MMO-d. Ma olen see mees. See teema, mida me tavaliselt ei puuduta siin saates vist väga. Just. Sellepärast ma ei kuulegi teid. Heakene küll. Siia lõppu veel, no see on ka tegelikult uus mäng. Embargo oli eile ka saate välja tulemise hetkel. Lego Horizon Adventures, väga oluline mäng, millel on vaja embargot. See on Horizoni seeria Lego formaadis. See on täpselt see, mida me kõik arvame, et see on Aloy ja muud tuttavad tegelased Horizoni mängudest töllavad ringi ja enam vähem esimese osa storyt kannavad edasi enda humoorikas võtmes. Ja põhimõtteliselt neljaks chapteriks. Chapteris on hästi palju erinevaid leveleid. Laias laastus need kõik sulanduvad ühte ja sul on küll erinevad nii-öelda erineva värviga keskkonnad ja temaatikaga, aga sul on ikkagi sarnase ülesehitusega, et algselt natukene platformid ja kogud asju ja siis jõuad suuremale platsile, kus sa võitled nende võõraste hõimude ja robotloomade vastu ja rinse and repeat põhimõtteliselt. Aga samas on hästi selline hea lihtne ajuvarna mäng, üldse mõtlema ei pea, lihtsalt muheled kaasa, kui tehakse mingit lolli nalja ja hästi märkamatult läksid ka need tunnid, mida ma selle alla olen pannud. Hetkel täiesti läbi ei ole, aga lõpp paistab ja terendab silmes. Lisaks nagu nendele levelitele sul on nagu mingi selline korralik hub area, kus sa saad panna igasuguseid kaunistusi püsti ja vahetada enda kostüüme ja disainide ja nii edasi ja nii edasi. Lego mängudele omaselt sul on kohad, kus sa saad ehitada. Ehitamine toimib nii, et vajutad nuppu ja vaatad, kuidas tegelane ehitab ja klotsid lähevad kokku. Klassikaline Lego mäng selles mõttes. Klassikaline Lego mäng oleks see, et sa istud enda Lego ämbriga ja siis sa paned selle plastaluse peale Lego tükke. Klassikaline Lego mäng videomängude formaadis, nagu ta on olnud alati kredi nendest Indiana Jonesidest ja Batmanidest ja Star Warsidest alates. Pole ühtegi neist mänginud. Issad nüüd. Ma olen see, mis oli see Lego Journey. Kas see oli see kunstiline indikas? Ja see kõredi, kus see mingi pisikene ruut oli, mis sa said mingit klotse sinna laduda ja siis oligi kõik. Ma ei mäleta, mingi siuke. Oli vist, see oli mingi selline, et poeg läheb isa juurde stiilis värk. Ja see oli tegelikult nuinu mäng. Lego Builders Journey. Ja. Oli jah, vaata see Maggie Ronnie, et mingi kõredi ma junni otsas. Mängis. See Mägi Roni oli ka nägi üsna juhin välja. Ja, see on siuke kena tund plus mängu oli see. See mäletan, et see oli Epic Gamesist tasuta ja siis mängisin seal läbi selle. See võis olla eelmisel aastal äkki. Ma mängisin Apple Arcade'is. No võt siis. Aga ei, Lego Horizon Adventures täitsa tore, selline nuinu mäng tuleb Switchile ka ja kus sulle see on siuke asi, mida isegi tahaks Switchil proovida, see on siuke veits paradoksaalne sündmus, et sa saad PlayStationi mängu mängida Switchi peal. See on tore. Ühtlasi mängisin läbi ka Until Dawni, see
täitsa oli mäng. Mõtlesin, et oh, kuule, et võib-olla isegi läheb sel korral hästi. Et äkki saab niimoodi läbi mängitud, et kõik jäävad ellu. Aga ei jäänud. Lõpus oli hästi tüüt. Oli see, on nagu selline seksioon, kus sa pead pulti hästi paigalu hoidma, et kui sa natukene liigutad, siis sul nagu lähed sellest mingist kuredima piirdest välja, mis sul see ekraanile manatakse, siis failid selle sündmuse. Siis ma alguses sain nendega väga hästi hakkama. Ma ei tea, mis hiljem juhtus sellepärast, et terve aeg kogu, kui see nagu nii-öelda see välksündmus kestis, siis kõik oli väga hästi ja siis lõpus kaks tükki olid sellist, mis just viimasel sekundil läksid perse ja siis kaks tegelast said lampi surma ja siis ma olin nagu väga pettunud selles mängus, et nagu siia maani oli hästi lahe, ma elasin just nagu nendele kahele tegelasel väga kaasa miski pärast ja siis nemad said mõlemad surma lampi sellepärast, et mitte midagi näiliselt ei läinud valesti, ma nagu hoidsin pulti sama paigal nagu ma kõik need eelnevad korrad olid teinud. Miks sa laua peale ei pannud pulti? Sellepärast, et see hakkas pihte ja siis ma oleks liigutanud. Ma ei oska seda nagu ennetada, okay. Et missugune prompt sulle ette tuleb. Okay. Kui ma teeksin teist läbimängu, siis oleks hea, et lihtsalt hoian laua peal seda kogu aeg. Mm. Aga esimesel ringil nagu ma ei teadnud seda oodata. Mängisin läbi esmakordselt, tuli meelde, et ma olin nagu kuskil natukene tunnika kaks enne lõppu selle PS4 versiooni pooleli jätnud, siis vaatasin, okei, see kord läks õnneks, et ma sain ühe tegelasega mängida edasi sellest punktis, kus ta PS4 versiooni surma sai, mis oli nagu positiivne, et kui teda poleks olnud, siis oi plää, ma vaatasin, et seal oli ikka nagu siuke päris suur korralik chunk nagu jääb mängimata lõpus, et see on nagu vähemalt huvitav, et seal on ikkagi tundub rohkem saad mõjutada seda lugu kui Dragon Ages. Ja. Vot siis. Silent Hilli mängisin ka, aga see oli video formaatis ja seda saate näha siis, kui see video live läheb YouTube'is. Need olid mängud sel nädalal. Ma ei oska järgmiseks nädalaks uusi mänge praegu välja reklaamida. Küll neid ka tuleb. Saame rääkida muudest asjadest kui need, mida me sel nädalal kogesime. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kenatore nuppuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu bonus podcastile, mis peagi naaseb, sest vahepeal on olnud me olime pidustuste lainel 500. Saate lainel ja muud probleemid. Saate kasutada ka meie lõustega emojisid striimide ajal ja videot ajal kommentaarid. Uh-huh. Igatahes sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad kenad inimesed nagu Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Lassi, Palmer, Joru Biljon, Snapster ja Rasmus, aitäh teile! Aga ekstra suur aitäh inimestele, kes maksavad meile natukene rohkem. Andres, Jutusteks, Karuonu, Jumal69 Lamao ja Tunisium. Aitäh teile ka! Aitäh! Eel mainitud YouTube kanalil leitav siis teine tase 500 episood. See on ajatu, sellepärast, et seal ei räägi päevakajalistest sündmustest, vaid kõik on selline materjal, mis eksisteerib ajas ka hiljem. Mm-hmm. Silent Hill 2 video tuleb sinna kohe ja võib-olla ka PS5 Pro unboxing, mille ma enda köögi laual kiirelt valmis vorpisin. Video siis mitte nagu, aga montaas on Andri oma. Sul nagu kaamer oli köögi laua all ja siis karp oli köögi laua peale. Või sa ütlesid köögi laual? Nii, köögi laual. Köögi laual. Okei, ma kuulsin köögi laual. Mõtlesin. Eks iga üks mõtleb seda, mida ta tahab. Mm-hmm. Kuuleb seda, mida tahab. Level1.ee on veebiaadress, kus te leiate galerii meie 500. Episoodi salvestamisest. Mm-hmm. Minge vaadake, kas te olete pildi peale jäänud või mitte.
Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 18. november, Retro Realms, Halloween, PC, Switch, PlayStationid, Xboxid. Retro Realms, Ash vs. Evil Dead, PC, Switch, PlayStationid, Xboxid. Mida fuck? Rogue Command Early Access, PC peal. Kõik 18. novembril. 19. november, Microsoft Flight Simulator 2024, PC ja Xboxid. Ah, uus juba tuleb. Jah. Xbox Series versioonid siis. Towers of Agazba Early Access PC ja PlayStation 5 My Sims Cozy Bundle Switchi peal ja Stray jõuab ka Switchi peale 19. novembril 20. novembril muidugi see kõige olulisem mäng Genshin Impact Xbox Series XS peale ja Stalker 2 Heart of Chernobyl PC ja Xbox Series XS ning 21. november On Your Tail PC ja Switch Hell, jah. Siuksed asjad. See on nagu tuus, et me lõpuks jõuame sinna, noh, tähendab tui äkki veel mõned päevad on aega, võib-olla öeldakse, et sorry, lükkub edasi, aga Stalker 2. On võimalik, jah. Lõpuks. Stalker 2 ootame. 20, see on siis kolmapäeval tõenäoliselt me sellest järgmises saates ei räägi veel, sest me salastame teisipäeviti ja kolmapäeval nii kui nii väga ei jõuaks just mängida, et sellest midagi rääkida. Et siis järgmisel nädalal teate, mida puhate mängides teemaks võetakse, sest neil on rohkem aega selleks. Küll aga, ma oskan nii palju spoilid, et Rise of the Golden Idol ilmub täna salvestamise päeval, nii et mina räägin järgmisel nädalal sellest. Tema oli väga lahe, tõenäoliselt on seda lõpke mäng ka. Uudised! Nüüd on siin terve nädal vahele jäänud ilma uudisteta. Olulised asjad on märkamata jäänud. Nagu näiteks Nintendo kinnitas, et Switch 2 on tagasi ühilduv Switchi mängudega. Yes. That's about it. Mm-hmm. Ei muidugi öeldud, kas see on niimoodi, et paned füüsilise mängu sisse või on ainult digitaalne versioon, aga eks näis. Algus seegi. Most likely on mõlemat. Tõenäoliselt, jah. Oleks nagu jabur mitte eriti kui võtta arves, et nad... Et sa said enda GameCube mänge lükata Wii sisse ja Wii mänge Wii U sisse ja Game Boy Advance mänge DS sisse ja, mm-hmm. ja mida iganes veel. Ja DS mänge 3DS sisse. Kas seda enam veel oli? Jah. 3DS mängis DS mänge. Mängis või? Jah. Teem ma seda ei... ma mõtlesin Advance pärast. Jah, muidugi mängis DS mänge, loll. Ma olin siia maani selles Advance'is kinni. My bad. Advance'i mänge mängis ainult DS Lite. Ei, see kuredi burger mängis. See kuredi ma katus. Mm-hmm. Katus ja light. Mm-hmm. Allan, kas istud? Istun. Ubisoft kaeti kohtus. Kurb. mingid Kalifornia tüübid ütlesid, et see, et The Crew kinni pandi, see on kriminaalne ja me tahame nüüd algatada ühishagi. Uh-huh. Et saada mingit kompensatsiooni selle eest, et müüdi valesid meile. No näed. Kui eks näis, nüüd on ju see ajastu, kus igal poole märgitakse, et noh, tegelikult märgitakse avalikult nii-öelda, et kui sa ei loe seda kuritima Terms of Service läbi iga asja juures. Et nüüd on poodides ka see, et sa lihtsalt ostad litsentsi. Aga ja, eks näis, nad rõhuvad selle peale ka, et plaadi mäng võiks olla mäng plaadil, mitte lihtsalt võti, mis teeb lahti kuskil serveri ukse. Jah, arvestas seda, et kuna mängud ju üldiselt pannakse Blu-ray peale, Blu-ray suudab tegelikult ikkagi päris palju seda sisu kanda seal enda peal, siis ma ütleks küll, et ei ole mõtet panna mingi 250 kilobaiti sinna Blu-ray plaadi peale. Nagu need olid kuretima Telltale'i mängud, mis panid esimese episoodi panid plaadile ja siis üle on nagu nii ostanud kuskilt tirid netist all. Ota, Switchil oli see neljas osa oli ka kuidagi naljakalt, et sul kas neljas see Walking Dead oli ju ka kuidagi juppideks tehtud, eks? No kõik on kõik olid episoodilised. Ja seal oli ka vist see, et viimane episood tuli alla laadida, ma ei tea, mingi imelik oli. See on
parem variant kui ainult esimene on kette peal või plaadi peal või mis iganes, mille peal. PlayStationil läheb hästi, müüdud 65 miljonit ja Sony ütleb, et tulevikus väike segu single player mängudest ja teenusmängudest, nagu need kunagised plaanid olid. Et kõik ei ole veel korstnasse kirjutatud neid, mis veel peale Concordi alles on jäänud. Aga Concord 2. Concord 2 lõpuks ometi. Kuskil Sony juht vist kommenteeris ka, miks Concord pekki läks, aga ma ausalt öelda ei süvenenud sellesse, sest see on juba minevik. Mm-hmm. Mis sellest enam? Black Myth Wukong aitas päris hästi müüa seda konsooli vahepeal. See oli siuke üks nendest asjadest, mis boostis seda konsooli. Ja tõenäoliselt ka uus EA Sports FC. Need sellised asjad toodi välja. Või noh, selle kohta öeldi uus spordimäng, aga nagu mis see muu ikka saab olla. Mm. Mis niivõrd maailma muutvalt mõjutab. Maailma muutav on ka Hideo Kojima mängud. Death Stranding on nüüd Xboxil. Minu jaoks ikkagi kõige suurem irooni on see, et Death Stranding jõudis enne Macidele kui Xboxile. Tõenäoliselt oli seal mingi lepingu klausel, sest see oli nagu 5 aastat täpselt sellest hetkest, kui ta ilmus PlayStationi peal. Jah. Mm-hmm. Et see kell kukkus ja siis kohe Xboxile. No jah, aga nagu need platformid on PlayStationi jaoks pohvi. Kui sa võtad nagu, et PC, Mac, ja pane, pane, lihtsalt Xboxile. Ei. Aga nüüd väidetavalt on Death Stranding ka 100%-iselt Kojima oma. Nice. Nii et eks näis, mis ja millal saab nende selle teise osaga. Oota, aga see teine osa on teada juba, et on ainult PS5 eksklusiiveks. No alguses kindlasti. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga mis sellest ilm saab? Kuidas, ma eeldan, et sinna on ka märgitud mingid klauslid, sest see peaks olema jätkuvalt selle sama Tessima mootori peal, mis on Sony mootor, mille peale Horizonit ehitatakse. 20 aasta pärast Xboxile. Võibolla siis 2030 näiteks, kui see ilmub 2025. Et jah, ma eeldan, et see on järjekordne võimalus. Aga why not? Keegi just nägin ühte video Twitteris ka, kuidas ma ei tea, kas ma teadsin seda enne või mitte, aga noh, seal on vaata see, et sa nende kuradi ma kummitustega võitled ja siis keegi pani video, et et kui sa tahad kummitusi peletada, siis pissi nende suunas. Postali stiilis siis on. Jaa, sul on nupp. Sul on nupp, millega sa saad, või noh, menüüs mingi valik, et Norman Reedus hakkab urineerima ja põit tühjendama suure kaarega. Ja siis saad teha seda nende kummituste suunas ja siis nad haihtuvad, sest neile ei meeldi. Piss! No, tänavakakluse võtted. Jaa. Klassikaline. Kellele üldse peaks meeldima, kui talle peale urineeritakse? Ja, kas sa sellele on turgu. Kas sa oled tuttav kuldse tussi kontseptsiooniga? Jah, küll. Miski pärast. Ma mõtlen normaalses kontekstis. Ära king shame'i. Siia lõppu veel 2 huvitavat lugu. Siin Nintendo kaebas kohtus ühe streameri, kes piraatis Switchi mänge ja streamis seda. Nii et palju õnne, see oli väga hea valik. Ja see oli siis ka niimoodi, et kasutas neid liikinud versioone, mis olid nagu enne launchi, mis on ekstra siuke kaval võte. See on see, et kuidas eluks jääks maksuvõlglaseks saada, mängi Nintendo mänge emulaatori peal just riigis.
Ja siis asi, mida mina näiteks ei teadnud, et eksisteerib Netflixis on selline seksioon nagu Interactive Specials. Seal on nagu see Black Mirror, Bandersnatch ja kõik muud mingit johaidi Cat Burglar ja Barbie's Epic Road Trip ja Buddy Thunderstruck ja kõik need Boss Baby, Get That Baby näiteks. Sellised filmid ja videod, kus on siis saad teha valikuid ja vastavalt sellele näha erinevaid lahendusi filmis või lühiklipis endas. Ja see on tore, et Netflix otsustas nüüd need detsembrist maha võtta, mis tähendab, et pool novembrit on veel aega, kui te tahate neid asju kogeda, mingi 4 tükki jääb sinna alles, Bandersnatch on 1 ja siis paar tükki veel, aga seal ma ei tea, mingi 24 tükki neid, nii et võt siis ma ei tea, miks need maha võetakse, ju siis serveri ruum sai otsa internetis lihtsalt ei mahu rohkem asju. Aga siuksed asjad on olemas, Jurassic World, Camp Cretaceous Hidden Adventure näiteks. Siin on, mulle meeldib, et nimed, kus on 2 koolonit. Või Spirit, Riding Free, Ride Along Adventure. Vot. Jah, siuksed lood. Need olid uudised. Mis teile veel südamel on? Ne, vist ei olegi. Ei olegi midagi südamel. Ei tea. 2 nädalat ei ole saanud südant puistada ja ikka ei ole mitte midagi tekinud sinna. Sa küsisid enne, mida veel nagu lähiajal mänginud olen. Mul läks meelest ära, kui me siin üks õhtu tegime seda viimast Dead Island 2, mis siis tuli nüüd mingi aasta tagasi välja, aga nüüd siin nädal või poolteist tagasi tuli ka Game Passi. Ja kuna PC peal, jah. PC peal just. Kuna me seda eelmist versiooni Riptides... Äkki oli Jesus selle nimi. Kristus, oli. Äkki oli midagi sellist. Seda me siin möödund aastal mängisime 4 ja oli väga fun. Üksteisele käru keerata peamiselt. Ja mõtlesime, et teeks see kord ka, et kui nüüd, eriti nüüd, kui ta on GPS, siis tausutaja kõik muud on. Kõige suurem pettumust valmistav asi oli see, et kui eelnevad mängud olid 4, siis see oli 3. What the fuck? See on ekstra veeder. Ma saaks aru, et on 2, et miski pärast sa tõmbad lihtsalt sinna kõrdima. Half, aga what the fuck 3 on nii veider number. Ja nagu seda ei ole mitte kuskil märgitud, reklaamitud varasemalt, mitte midagi. Ja nagu me midime, võtame reaalselt 3 ainult või. Ja nagu segit see hästi ebamugav olukorra, kus me 3 olime juba valmis, tegime selle tutorial osa ära. Ta mingist hetkest ütleb, et kui sa nüüd siit üle aia lähed, siis sa tegelikult saad ka teistega koos juba mängida. Me ootasime 4. kutti, ta jõudis kohale, hakkas joinima, ütles, kõle, et teil on party full. Mis teema on, vaata. Ja siis ta istus ja vaatas mingi 4 tundi või 5 tundi kaua, mille see session kestis, vaatas pealt, kuidas me üksteisele kannudega viskame ja põlema paneme. Oi, üle. Aga ei, isenesest väng väga lõbus. Suure haamriga zombide päid lõhkuda alati lõbus. Jah. Koos on paljud mängud lõbusamad kui üksi. Ma oleks peaaegu Dead Island 2 ka installinud. See on PS Plusis ja see on ka üks nendest mängudest, mis sai pro toe miski pärast. Aga ma ei viitsinud seda teha. Sest ma olin seda Game Passis mänginud ja mõtlesin, et ma ei viitsi seda algust uuesti nühkida. Niin sinna ta jäigi. No selge. Aegajalt on ikka tore vaadata seda Dead Islandi frantsiisi, et seal on nagu sul see 1, 2, sul on see Riptide, Escape Dead Island, mis oli siuke third person adventure, siuke cel-shaded ja siis vana klassikaline hea kreetima Dead Island Epidemic MOBA. What? Ja see on nüüd siis kinni pandud, aga see oli, jah. See oli mäng. 2014 sündis, 2015 surnud. Nagu enamus mobat tollal. That was quick. No, kes üldse mõtles, et Dead Island, see on ideaalne moba sanr. Ja aga nendel aastatel seal oli must miljon moba, mis ei elanud rohkem kui aasta 2. Kõik üritsid seda League of Legendsi ja kõigi nende seda haipi nagu taga
järgi joosta. No see oleks, Dead Island võiks olla selline frantsiis, mis nagu jahibki ainult trende, võiks olla Battle Royale ja, ja need kõredima Extraction Shooter võiks olla ja igas sellised asjad. No, aga kaks aastat hiljem. nagu nad enamus kõik vaipal läbi. Extraction Shooter on kõlab naljakalt. Mm-hmm. Aga ongi naljakas. See töötaks mingil määral. Mida sa teed Islandis extractikt? Käid ennast. Käid mingid akusid taga ajamas no või mingid sõksid asju. Ja zombi maailmas on sul alati mingid kõrdi ressursse vaja. See on kõige lihtsam asi, mida extractioniks ümber tõlgendada. Kui sel teemal isegi rääkida, kui me eksi, siis Escape from Tarkovis oli või on endiselt just mingi suuke zombi laadne temaatika käimas, kus jooksevadki ja tulevad ja taavad sind. Mm-hmm. Ja noh, seal on tegemist on kõige suurema extraction shooteriga praegu. Nii et võt, kredi lappa neid sammuseid. mida sa extractid seal? Extracti neid mune. Vetsupotki. Võt siis, selline oli saada täna. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.